период с 1 января по 22 мая текущего года на территории Чеченской Республики зарегистрировано 76 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых погибло 40 человек, из них 4 несовершеннолетних. 112 человек ранено, из них 12 несовершеннолетних. По сравнению с аналогичным периодом 2017 года это составляет снижение по количеству происшествий на 21,6%. Рост числа погибших, к сожалению, ростью на 3 человека. Ну, دال يازنك دو شا يازدو يشلك دو ديوان حجين رحاش ديوان كرت الجمعيات عن يوشل مسيري ديوان رشد كي شو بلن تيسيني تشقبو دا قارنا ليش سيرين إيقاع قيم ددو يتحاجة إيش نكوات ديوان يتحاجة إيه مشيات مليل ديت يومش وي إليل ليش وي بردك результате принятых специальных мер выявлено 53 504 нарушений правил дорожного движения, в том числе следующие грубые нарушения. Проездно запрещающий сигнал 2937 соделал и находишь бушвац цечек лета бош делал машина делал 2937 раз делал машина даму ошу выявить и не шушуниш выявить цены мацезер ходишь хоезер выявить можешь он мичкач вокруг اتول سير ديان ليتش باك بات ديان ميل دو قوت اسيكون تاع ليتش ديان هنوقتي جو يقو يا تحنا اور حقوق اور ميل تشيك وقتي оположение диан high скорость вообще разница я 3 минут 8 минут выезд на встречную полосу 3062 случая وي دال مقلع وي ديندول نيته وين بتشوت ادلنك ديل دوح وي خ وي بعن يعني تن قهرج كل على وش ولت كل على اعمل عس وي كل على مو داخل شي مت ايش شي دوق ويلس دون انتان دينا دال دعوان مو دال ديل ولا كاش دي صوت يلا داخل دول سين دون دان حلقه يلا خدوتن ايميل باق دوق ويلوش اردل دوق ويدون